Irmar Ankara'dayız. İbrahim abileyiz. İbrahim abi merhabalar. Neden buradayız abi? Çünkü bugün ön kaput ve çamurluk filmlerimiz çekiliyor abi. Bu arabayı aldığımdan beri yapmak istediğim bir şeydi benim. Ama kış gelince bir artı bir elzem oldu. Çünkü hani kışın böyle yollar biraz daha kirleniyor, biraz daha çamurlanıyor, biraz daha böyle bir kötü oluyor yağmur çamur. Bir de ekstradan şu da var, kar oluyor abi. Kardan sonra da tuz atıyorlar. Bu tuzlar da böyle çözünüyor, çözünmüyor, yolda kalıyor. Otobüs geçiyor, kamyon geçiyor. Sizin direkt arabanız böyle yol gibi oluyor. O yüzden kış gelince de önemli bu işler. Yazın da önemli çünkü yazın da asfaltın geçiyorsunuz abi asfalttan. Asfaltın yüzeyi ısındığı için sıcaktan o kaplama asfaltlarda kaplama malzemesi üstüne çıkabiliyor neyin diyeyim ziftin. Onlar da böyle çıkıp atabiliyor kamyonlardan, arabalardan. Yazın da kışın da yaptırmak önemli. Oturduğunuz yere de bağlı. Özellikle mesela bu arabada hiç yok taş izi. Abi 2015 bu arada araba. Taş izimiz çok az herhalde değil mi? Aynen abi. Aynen. Taş izimiz bayağı az. Oldukça az. Bu arada abi kimler uyguluyor? Emkar değil mi abi? Ankara'da Emkar. Abi aşağıda linkte Instagram'ları da Instagram'ınız var değil mi abi? Var abi. Instagram da aşağıda. Oradan ulaşabilirsiniz kendilerine. Biz niye burada çektiriyoruz? İbrahim abinin nezdinde çektiriyoruz biz. Bir iki cam filmimiz de var. Onlar da yapılıyor. O dediler oradan kalkmasın araba biz burada çekeriz dediler. Sağ olsunlar Allah razı olsun. Ayağımıza getirdik gibi oldu biraz ama bir tatlı alalım abi inşallah size. Bu şekilde abi önemli olan bir nokta bu. Ben arabayı aldığımdan beri yapamıyordum. Başka işler giriyordu. Ama yaptırmamız şart oldu. Biliyorsunuz abimin arabanın videosunu da şuralara bir yere iyi koyayım size. Oradan da bakarsınız. Bu olması gereken bir şey. Şimdi nasıl oluyormuş, nasıl bitiyormuş size onları gösterelim. Bu arada bayağı yönetim kurulu burası. Arkada Salih abi, arkada İbrahim abi. Bir Salih abi daha var, o da benim filmi söküyor. Emrah abi. Evet. Emrah abi burada da. Yeni tanışıyoruz abi, kusura bakma vallahi unutuyorum ismini. Bayağı önemli hissettim kendimi ya. Eyvallah abi. Abi şimdi temizlediniz herhalde değil mi? Aynen abi. Şimdi temizliğini yaptık. Daha sonra tekrar bir temizlik daha yapacağız. Ondan sonra uygulamaya geçeriz yavaş yavaş. Aynen. Bu temizlik de niye önemli abi? Folyo olduğu için içinde kalırsa o folyonun altında iz şeklinde kalıyor. Ya da böyle ragle çekerken çizebiliyor falan. Bunların önlemek amaçlı hazırlık. Bu da böyle. Bu arada steak, İbrahim abi ne yapıyorduk? Steak Dino Shield yapıyoruz abi. Siz anlatın abi. Siz anlatın abi. Abi bu 150 mikron. 150 Türkiye'de mikron. bir yıldır aşkın süredir bizim distribütörlüğümüz altında dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Bayilik sistemlerimizi oluşturduk. Ürün ultra gloss, ultra şeffaf diye geçiyor. Yapışkanı özel, yani bu aracı şimdi siz de göreceksiniz. Uyguladığımız zaman sökümde, insanlar en çok bunları soruyor, o yüzden anlatıyorum. Söküldükten sonra arkasında bir şey bırakıyor mu? Kesinlikle bırakmıyor. Zaten özelliği de bu. Ara 150 mikron kalınlığı var. Çizildiğinde kendini yeniliyor. Aynı zamanda şu anda başka markalarda olmayan %100 su iticilik özelliği var. Evet, yani aynı aracın üzerinde bir seramik kat Varmış gibi. ya da cila varmış gibi reaksiyon gösteriyor. Yani su geldiğinde, çamur geldiğinde sen de fark edeceksin. Evet, Şimdi evet. aracın diğer kısımlarında zaten- olmayacak, ön tarafında olacak. Benim hani bu Dino Shield yani steak Dino Shield seçmemdeki yani burada olsun bu yapılsın dememdeki olay abimin arabada gördüm ben onu. Seramikli yüzeyden daha bir seramikliymiş Aynen, gibi yani davranıyor. aracın üzerinde her yıkadığınızda şunu göreceksin abi. Hiç cila varmış. Aynen, Sanki aynen. sürekli üzerinde Su daha dün iticilik cila o atılmış şekilde. gibi duracak. Bir de abimin arabadan yine gördüğüm bir şey o PPF yani Paint Protection film bu kendini yenileyen film gerçekten güzel bir şey abi. Aynen. Hani hiç hare bile kalmıyor yani. Aynen. Yıkamadan şundan bundan seramik de olsa hare oluyor bir süre Yani sonra. şöyle düşünün.
hani normalde size seramik attırdıktan sonra dedikleri ilk şey ya işte kesinlikle fırçayla yıkatma Aynen, abi. aynen. İşte şu şampuanla yıkat abi. Bizim böyle bir şeyimiz yok. İstediğinizle yıkatabilirsiniz. Aynen. Fırça bile sürebilirsiniz ön tarafına. Çünkü Isındı mı geçiyor. aracın kendi motor ısısı bile onun Aynen. hemen toparlanmasını sağlıyor. Aynen. Bir arkadaş öyle demişti zaten. Böyle araba hafif çizik oldu mu ben güneşe çekiyorum gidiyor kendi çizikler. Aynen, daha geçen bir müşterimiz aynı şekilde aracını çizmişler. Lüks spor bir aracı vardı. İşte kocaman harf çizmişler. Geldi, gösterdi hemen olmuş olay. Geldi yanımıza. Motoru çalıştı dedim. Yarın gel hallettirelim arkadaşlar. Çözsün problemini. Abi kayboldu. Dedim mükemmel. Ya bizim bir farkımız var. 10 yıl Dyno'nun garantisi var. 5 yılda Pro'nun garantisi var. Bu garanti niye? İşte sararma, solma, Evet. çatlama. Burada Ya en önemli büyük- olan sararma. En büyük Yani problem sararma. Piyasadaki diğerleriyle karşılaştırdığınız zaman insanların en büyük problemi sararıyor mu? Abi soluyor o mu? sararma işinden ben de müzdaribim. Benim Leon'umdaki folyo sararmıştı. Hani o arabanın rengi de böyle mavi, hani mavi gri bir renkti. Hani bu kadar beyaz değildi ama onda böyle ton farkı gibi oluyordu neredeyse. Ondan da biraz ben çekildim. O yüzden stek dedik, stek yapalım dedik. Abi, sen de kullanırsın, kullanıcı İnşallah, olarak da inşallah görürsün. abi ya. Valla Yani satmazsak Noyan abi, inşallah. Noyan abi gördü, Noyan abi memnun. Yok yok abiminkinden görünce ben zaten dedim bu olur dedim ya hani bu dedim olurmuş yani. Yani, olur gerçekten olur. Güzel bakalım inşallah. Araba da İnşallah, güzel, aynen. film de güzel, güzel olacak. Valla başkası olmaz dedik Passat'a ya. Yani Yani yakışır. Kazasız belasız, tamam, taşsız. inşallah abi sağ olasın. Görmek istediğimiz şeyler böyle film, folyo. Valla ileride sıfır araba alırsam herhalde İlk yaptıracağım iş. aynen ilk yaptıracağım iş bu olur abi. Serviste yaptırma. Aynen. PVC kullanıyor. Abi şimdi folyoyu kendiniz de yapabilirsiniz. Ama ama ben niye geldim abi? Çünkü malzeme pahalı bir malzeme ve her işi ustasına bırakmak lazım. Ufak tefek işler hani ben mesela stopları kapta dedim. Bir hafta 10 gün sonra attı. O da stekti gerçi. Bana İbrahim abi yollamıştı sağ olsun. Stekti o da. O attı. Tabii o yüzden dedim ben bu işi eviremem herhalde diye uzmanına geldim. Yani siz bu alıp da kendiniz de yapabilirsiniz farklı şehirdeyseniz ama tabii mevzulu bir iş. Öyle basit bir iş değil. O yüzden ta nerelerden ustamızı aldık geldik. Folyonun özelliği abi yani bakın hani böyle bir yumuşak hani poliüretan malzeme. PVC malzemeler taş gibi oluyor böyle değil mi abi? Böyle şey gibi masa muşambası gibi. Tabii, o eski gibi abi, dokusuymuş. Aynen böyle masa muşambası gibi oluyor. Bu böyle kumaş gibi böyle. Kibar, tatlı. Genelde de piyasada şu an PVC kullanıyor. Evet abi. PVC de güneşte bozuluyor. Böyle Boyaya sararıyor. Boyaya yapışıyor. Kaç tane öyle Afyon'da kaput boyatıldığını biliyorum abi ben. PVC folyo yüzünden. Ankara'da da bayağı bir şey. Aynen. Aynen. Türkiye'de Ve cam çok- filmler de şu ara bol bol cam filmi söküyoruz. Evet abi ya. O mor görmüştüm abi bir tane. Onu da gösterelim. Bakın bu bir yaz kullandık bunu. Bu Lumar marka. ATR 15 abi. Bir yaz kullanıldı. Bu benim arka filmi. Görüyorsun abi. Hiçbir değişiklik Hiçbir yok. renk değişikliği yok. 05'te değiştirdiğimiz. Aynen bu 05. Bu bir koyusu bu açığı. Bir de abi bu da Bu da 2 yıllık film. mosmor olmuş abi. Bak şuradan göstereyim size. Abi görüyor musun? Şurası abi. Nasıl mosmor olmuş. Yani bizim filmimiz bu. Arkadaşın Burada da filmi. başka mor. Ha. O da mor. Bu mor Bu değil. artık beyaz. Moru da açmış bu. Bu da ayrı bir şeffaf. Aynen. Bu Bunlar araları abi söküyoruz biz. aynen kalitesiz filmlerin geldiği nokta. Şunu Normal. 250 liraya yaptırmış 2 sene önce. Vay arkadaş. 2 sene önce. Vay arkadaş. Bu işte bir yaz kullandık bunu. Kenarlarını aç abi bak. Kenarlarında 1 gram renk kaybı yok. Kenara bakın burası filmin. Gözükmeyen kısmı.
Bir gram renk farkı yok. Neden Lumar abi? Bu yüzden Lumar. Orada Salih abi yine yapıyor. Biz bunu ATR 05 seçtim ben. Bir tık daha koyusu olsun diye. Çünkü ATR 15 benim yanlar. Bana biraz açık geldi. Hatta ileriki bir dönemde Salih abi, İbrahim abiyle şey yapacağız. Yaza doğru arka camların hepsini 05'e çevirelim istiyoruz. Şimdi ben yeni iç temizliğini yaptırdığım için sadece arkayı yapacağız. Arkada ufak tefek hatalar vardı. Belki önceki şeyden dolayı, önceki işlemden dolayı. Bir de Salih abinin eli değsin dedim ya arabaya. Değil mi? Aynen. İyi oldu, iyi oldu. Bu arabaya eli 05 değmediydi de iyi. Salih abinin. 05 de neden 05? Abi arka camda 05 iyi oluyor. Çünkü en arkadan gelen uzun far şu bu. 05 bir tık daha iyi kesiyor. Yani. Malzeme taşırken de içerisi gözükmediği için. Tabii önemli. Yani laptop koysan, bir şey koysan Tabii, aynen. içi gözükmemesi. Heh, aynen ya. Aynen yapmıyor ya. Geçen yapmadı bana. 15 yapalım dedi İbrahim abi. 05 istedim ben yanlara. Ama yok abi ya. Ben 15 yani bildiğin hani baksana abi. Çok koyu değil yani. Hani koyu, arabanın içi koyu yani. Onda sıkıntı yok koyulukta. Fakat görüntü bayağı güzel. Hatta ben bizim diğer Passat'ın filmleriyle karşılaştıracağım bugün. Onda Şöyle de bakabilirsin. Kapıyı aç. 05'in dışarıya görüntüsü, 15'in dışarıya görüntüsü bayağı farkı var. aynen 05 koyu. ile 15. Tabii Aynen. koyu bayağı hani koyu oluyor. O yüzden hani çok fazla önermesek de ama Ya bazen de isteyen- işte bu şekilde aynen. hani hem güvenlik Abi yok, amaçlı ben hem de farlar seviyorum. için de iyi bir şey. Aynen Yani. ben hani arabanın arka kapılarını 05 yapacağım inşallah yani. Ön camı yapmam da ön cam çok kötü oluyor da uzun yolda da iyi oluyor da. Ön camlara siyah uygulamayı tavsiye etmiyoruz. Şu an ceza yiyebilirler. Aynen Siyah ceza işi olabilir. Bizim ön cam bu arada benim ön camda PP60 var ve muayeneden geçti. Öyle de bir şey var. Muayeneden geçti. 180'de sorun yok ama Aynen. 30 Onlarda bile 50 35 iyi bir onlarda ceza. bile ceza Geçen sürgülü bir olabiliyor. araçtan geldi. PP60 daha. Ya PP60'ı görmüyor bile yani. Polis hani kendi arabasını yaptırmadıysa PP60 çok film varmış gibi olmuyor. Hakikaten de öyle ama içi de gözüküyor. Yani güzel. Bizim olayımız ışık kesmek zaten öyle torbacı arabası ışık. gibi olmasın. Gerçi Sıra ışık. Leon öyleydi biraz benim ama Passat'ta o işi attık biraz değil mi Signal Salih abi? spec. Hah, aynen. Ya benim olduğu belli değil. Leon'da abi arka camlarda şey vardı. Opsiyonel cam karartma vardı. Bir de 15 yaptık ona. 15 yapınca ona bir de o artık 0.3 falan oldu. Hani böyle. Kör, içeriden Aynen. kör oluyor. Bu arabada o yüzden buna yaptık dedim. ATR 20 mi yolladı İbrahim abi falan dedim. Sonradan baktım ha dedim öbür arabanın camları Karartılmış. karartmaydı. O yüzden de. Bu arada Emrah abi döndürüyor bu filmi. Olması gereken de o değil mi abi? Kesinlikle abi. Hem aracın Üstünde, kaportasını çizmiyoruz. üstünde kesilmiyor, döndürüyor. Mevzu güzel oluyor bu şekilde. Hem alta döndürüyorsunuz. Hem arasında pislik de Hah, olmuyor. aynen. Çizgi belli olmuyor. Bu bir de kaputu falan yani bunu çiziyorlar hani onu keserken. O da sakıncalı bir iş. Arkasına dönmek en mantıklısı. İşte PVC film dönmüyor abi arkasına. Hani bu dönüyor olduğu için yapıyor Emre abi. PVC film dönmediği için insanlar üstünde kesiyor. O da olmuyor. Yani onun mevzusu da biraz da o. İşi bitti abi. Emrah abi ince ince farları yapıyor. Farlarımız da Salih abi korktum yani o yüzden de yaptırıyorum biraz. Bayağı 18.000 lira falan dediler tanesine. O şey olunca, DLA olunca dedim aman abi olsun. Çıkmasını mutmasını da bulamayız şimdi bir şey olsa. Her türlü şey ya. Her türlü lazım. Aynen. Taşıyor. Ya aynen çok şey de olsa hani normal bir far da olsa. Bence de yani. Lazım sararması ve o matlaşmasını Hah, da engelliyor. Abi bir de onu diyeceğim. Abi onu diyeceğim. Yanlış bilinen bir olay var bu konuda. Yeri gelmişken söyleyelim. Abi bu farları düzeltiyorlar. Pastayla, plastik bilmem neyle. Abi bu üstüne siz herhangi bir film, boya koruma filmi yapmaz iseniz o farların UV korumasını almış oluyorsunuz abi. UV koruması gidince de
o sararma, kötü olma bir seneye yakın sürede değil mi Salih abi? Yani cilası Ha, gitmiş gibi ya. cilası, Boyanın cilası gitmiş gibi Aynen, düşünün. cilası Koruması kalıyor. gittiği anda o iş bir sene kalmadan böyle tekrar sapsarıyor. Bir yazda Aynen, bir yazda. Çünkü UV koruması yok abi. UV koruması olmadığı için tekrar bozuluyor. Emeğiniz de boşa gidiyor. Far düzeltme şu bu işlemleri yaptığınız zaman böyle folyo kaplanması gerekiyor. Yani bu bir zorunluluk gibi söyleyeyim size. Hani bunu satmak için veya başka bir şey için söylenmiyor kesinlikle. Hani bunun olması gerekiyor. Çünkü o UV koruması, fabrikasyon koruması gittiği için farlarınız bozulmaya müsait oluyor. Bir de şöyle düşün. Kaput atıyorum en baba arabanın kaputu 5.000 liradır. Aynen. Farın tanesi 10.000 lira. Aynen abi. Aynen. Mesela hani benim arabayı boş ver. Bir Mercedes düşün. BMW düşün. Alırsın, boyatırsın. Aynen Bulursun bir değiştirirsin de far işi sıkıntı. Bu iş için de Emrah'a tavsiye ediyoruz. Abi Emrah abi aynen. Çünkü far işi abi bakın ben denedim ben kendim Emrah abi. Yapmaya çalıştım abi. Şu kenarları falan olmadı. Düzgün çıkmadı. O yüzden yapamadık. Emre abi bu işin ustası. İşin ustasına bırakmak lazım. Mis gibi. Cam gibi oldu mu abi? Cam gibi. Ayna gibi oldu abi. Cam gibi oldu abi. Cama cam. Neye? Aynaya cam. Cama ayna diyen. Bir de o işte bitsin abi. Bir de şey rica edeceğiz. Stopları rica edeceğiz Emre abiden. Kızmazsa bana. Bu folyo poliüretan olduğu için ısıtmıyoruz değil mi Emre abi? Tabii. Onu ısıtmadan yapıyoruz. PVC falan olsa bunları ısıtıyorsunuz ama poliüretanda ısıtma yok. Direkt böyle zaten şeklini veriyorsunuz elinizle. Tabii Emre abi ustası olduğu için veriyor. Ben geçen veremediydim mesela. Benim hep şuralar pot vermişti. Aynen. Şuralar pot vermişti. Bir de siteğin güzelliği bu işte abi. Kaldırabiliyorsunuz. Mesela normal marka bir film olsa kaldırsan orada iz kalırdı. Değil mi Emre abi? Şurada böyle Yapışkan şöyle kalırdı orada. çatır çatır yapışkan izi Doğru. kalırdı kaldırdığında. Benim de her şeyden biraz olsun anlama çalışmamdan dolayı Maşallah abi. öyle ufak tefek tecrübeler. Sizinkiyle yarışamaz tabi abi ama. Bu şekilde şunları yaptık. Bu şekilde çekiliyor abi. Burada yine bırakılabilecek yerlere dönme payı bırakılıyor. Şimdi şöyle burada. Abi eşik korumamız da çekiliyor şimdi. Emrah abi bayağı bir yorduk bugün yani valla. Ama bu da olmazsa olmazlardan bir tanesi. Çünkü station arabada özellikle bir şey koyulacağı zaman bu şekilde oralara vurabiliyor. Hatta bu tampon boyalı. Tamponu boyatmadan önce oralarda böyle bayağı bir iz vardı eski sahibinden. O da işte bebek arabası falan yüzünden. Bununla önüne geçmiş olacağız inşallah. İbrahim abi çok fantastik bir deney sundu. Emrah abi hazır mısın bu deneye? Ben hazır değilim ama sen hazırsan sıkıntı yok abi. Çiziyoruz abi şimdi güzelce. Yaptığımız işi berbat ediyoruz. Abi telefon flaşı var mı? Ben şey yapayım. Bayağı ışığa yoğunlaşırsak çizikleri görebiliriz. Abi görüyorsunuz çizdi Emrah abi. Hiç. Çiziyor abi. Herhangi bir bir dakika bir de şöyle göstereyim abi. Bakın buralar çizik. Heh. Çizik. Buralar değil bakın. Buralar temiz. Buralar çizik. Bekliyorum Emre abi düzelecek mi bakalım. Mevzuya bak ya. Vay arkadaş.
Isıt abi. Oo. Abi aynı yerdeyiz. Bakın yani. Orayı yap abi. Görüyor musun abi? Gördüm abi. Aynen. Belli oluyor. Abi hiçbir şey sürmüyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. PPF nedir dediklerinde bunu söylüyoruz abi artık. Mevzu bundan ibaret. İşte boncuk boncuk dediğimiz olay bu. Hiçbir işlem yok. Bu filmin tamamen kendisi abi. Budur Araba abi. değiştiriyoruz abi. Uzun yolda falan far yıkaması olmayan araçlarda özellikle su tutmadı. Yani rüzgar aldığı zaman bu sular Aynen. tamamen gidecek. Aynen öyle. İşte niye stack abi? Bu iki şey bile bence yeterli bir olaydır. Bu işte kendi kendini tamir eden budur abi, mevzu bundan ibaret. Böyle üfleyince gidiyor falan. İşte. Sonra stack niye pahalı? Niye böyle? Niye öyleymiş? Bilmem neymiş. Abi 300'e de çekiyorlar. Abi şöyle böyle. İşte bunları denemeyin başka marka folyolarda. Bunda abi burada hani reklam şu bu tabii ki yapacağız, tabii ki olacak ama bir markanın, bir ürünün güzel yönlerini göstermemiz lazım. Bunun bilinmesi lazım. Çünkü şu malzeme gerçekten kıymetli malzeme. Nedeni de görüyorsunuz. Çizildi, etti. Arabanın motor sıcağıyla değil mi Emrah abi? Kesinlikle abi. Arabanın motorundaki sıcaklıkla, ondan sonra güneşin sıcağıyla, ısısıyla, yani ısı tabancasına da gerek yok. Tiziğiniz gidiyor. Bu da ne oluyor abi? Sizin arabanıza sanki dün seramik yaptırmışsınız gibi bir şey ortaya çıkarıyor. Olay ortaya çıkarıyor. Ve bu da abi çoğu şeyden kurtarıyor sizi, işte polisajdan kurtarıyor, bilmem neden kurtarıyor. Onun yanında da abi şöyle arabanıza güneşin altında veya akşam vakti baktığınız zaman hah diyorsunuz, bizim gibi insanların, biliyorsunuz siz de izliyorsunuz. Niye izliyorsunuz benim kanalı? Bu hisleri paylaşmıyorsanız tabii. Baktığınızda şöyle nokta olmasını sağlıyor. Bu abi, mevzu bundan ibaret. Instagram'da bunun şakasını yaptım da böyle şöyle fotoğraf çekip arabamı çizdiler falan diye böyle clickbait bir şeyler yapayım mı ki diye düşündüm de sonra da vazgeçtim, benim takipçilere o iş olmaz diye. Ama harbiden malzeme bu abi, görüyorsunuz, tel fırça işte PPF, self healing, yani kendi kendini iyileştirme, böyle bir olay. Hayırlı olsun bize, hayırlı olsun kanalımıza, hayırlı olsun Passatcan'a. Oh maşallah maşallah. Maşallah eksik etmeyin abi. Bu geldiğimde de çok şeyler başardık. Vallahi çok iyi oldu. Eşimiz, dostumuz, Allah razı olsun hepsinden kısa vakitte. Bakın gecenin bir vakti oldu. Ama bizim arabamızla ilgilendiler. Çok teşekkür ederim hepsine. Size de çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Bu videoda bahsettiğimiz herkes, her şey aşağıda linkte abi. Açıklamalardan bakabilirsiniz. Hatta ilk yoruma da eklerim, sabitlerim o yorumu da. Abi bize destek olmak istiyorsanız aşağıdaki firmalara destek olun. Böyle işini güzel yapan, düzgün firma, düzgün markalara böyle gereken ilgi, gereken hani siz de ulaşın istiyoruz. Hani güzel şeyleri yaptırın istiyoruz arabalarına. Bu videolar tamamen o yüzden. Çok teşekkür ederim. Ben şimdi ödemeyi yapayım. Sonra şey yapalım. Sonra kapatalım videoyu. İzlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenin abi. Abone olmak isterseniz de buyurun gelin. 24.000 küsur olmuşuz. Belki bu videoyu yayınlayana kadar 25.000 oluruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlar için de merhabalar. Böyle içeriklerimiz olmaya devam edecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.